Rede, bondo rede. Hello guys, welcome back to my channel. Hwnkhe norok bai tini haino hai tini kwtal vlog o malai phio kha. Hwnkhe chwng tabuk Montango thangnani bagwi jotono ready wnglaijak. Hwnkhe tini bai hwnkhe third time kwlaio. Already agino duibar thang paikha, hwnkhe aro onek change rok wngjak tabuk, hwnkhe tam tam change wngkha, chwng tini thang nailainai. Hwnkhe norokno ang nukjaknai, norokno bo phunuknai, hwnkhe norok video no paithak jora nai tongnai chuya kwrwi. Hwnkhe nong tini kaisa chikon se request, ani channel o kwtal wngkhe video no naithok please subscribe khlai ri tei bell icon sini di jotono se notification manani bagwi. समझ रहे हो? Himdi, himdi, thangna mankha. A few moments later. Khoroksa bondhu Splendor bai se wheelie khainai tong nai de. Nai tong de. Rede, bondo rede. Wow, very dangerous! Wow! लेकिन एक second. Wow! Mar tongo. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Khalai sinai, himbai sini. Khalai sinai, Sunday ride, Montang. Tini bai khe Montango tin bar kwlaio. Satung bo tungkha mar khe. Group ride tini Montang Sunday ride. Group group khe thang khe jekun jaga baran nango. Wow, jeswk phano bangla wng tongmani. Thana puila phuru khe thangya sabai ma se ulo khe joto kok phaibai se. So finally Khowai chomani sok paikha. Hwnkhe tak puila no petrol daina gana bike o kisa petrol kom wngwi tongkha. Ayang ni petrol pump rogo petrol rok maya hwnkhe ulo yango teisa phirok phainani bejal lama bai oro dai tong sinai. Satung tungkha mar khai tini. Oma 34 degree rok tungkha na. Petrol danai rok bangmani ekdom jam. Pap. Naising jama tong sio. Tei charta cycle ni pore chani. O Telamura bazar o sok pai gra kha. Bai song norok video naikha hwnkhe comment khaidi, like ridi. Karon norok comment khaikha hwnkhe onek inspire mano ang. Kamoni bagwi norok comment rok khainani ta pokdi. Khe like ridi video no chajagwi tongkhe. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. And you ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. Sabo rapping swprakha. Tei sere gere. Ki chwng puila phaiphuru rogo hwnkhe oro pura kacha lama, ekdom lama hamya kwkha mukha. Tabuk khe repair rok risibaikha. O tabuk khe lama rok kaham wngwi thangpaikha. Omo hacham je chugo view nari pura serangwi tongo o jaga. So finally sok paikha Montango, taisa haino hai, kai takno bike rok oro parking khai paiwi yango dolok bai kisa yango bathak tonglaio, kai tabuk ayango habwi sinai bisingo. Naidi agini onek change wngwi thang paibaikha oro, orogo ha rok wakhak bai tak oro gari rok bike rok parking khaiya nango oro, hwnkhe bike rok hwnkhe 20 taka, hwnkhe gari rok ni hwnkhe 40 taka rok na. Tak ticket nagana bisi oro. Satung tungmani mar wngkha ekdom uma. Tai baksa dol rok khe hapliya kwchak, khe chwng simi hapsinai oro pajon tongo. O ticket nahagana, ticket nawi hapsinai bisingo. Ba nani de oro tak siri rok swnamwi tongo oro. Agi rok hwnkhe siri rok kwrwi. So finally ticket nai paikha borok o 20 taka. Hwnkhe tabuk yang saka o kainai gana bomo bomo hai rok change wngwi thangkha agini sai. Nani di tabuk khai siri rok oro swnamwi tongo, teibo hit wngnai. Nani di nok rok agini sai aikho garing rok kwrwi, hwnkhe tabuk khai garing rok tangjak teisa alada. Nainai gana yang saka tei tam tam change wng agini sai. Pura siyari, pura naithok wngwi tongo, view nainai di pura sera wngwi tongo. Wow, nainai di oro nok, nainai di oro garing rok tangjak teisa kwtal bai bai khai. Khe orogo photoshoot ni jaga rok swnamjak tabuk khai. Garing kwtalo kainai gana juta kok khama nango hai da. Oma yang garing sa, tini first time kwtal. Ba, o garing kwtalo ekdom tohotok nobar sip sip wngwi tongo. Nainai di borok kwbangma. Agini se onek change wngwi tongthogwi thang paikha. Ai oro khumni mung rok swijak. Wow, nainai di, ai khor rogo garing rok kwskwrwi. Pura simple se tabuk khe oro garing rok tang sibaikha. Thangna regena ta bwskango. Nainai di garing rok ekdom tangwi kwtal bai bai garing tangjak tabuk khe ekdom hit wngwi thang paikha. Hwnkhe oro garing rokni mung rok bo rijak kaisa kaisa khe norokno ang phunukgano. Mo garing ni mung khe kwchwng tiphu. Hwnkhe yang garing omoni mung tam naigena. Omo khe goino tiphu. No alcohol, no smoking, no plastic. Hwnkhe o garing ni mung khe naithok ti. Hwnkhe hai mo garing ni mung khe yalwk tiphu. Hwnkhe omo garing ni mung khe kormoti. Agini sai onek change wngwi thang paikha, naidi nok pura kaham khe pura hit khe tangkha mo. Pura hit wngjak ang, naidi agini sai phano view onek hit naithogwi thang paikha. O rogo achukjaknai jaga rok swnam sibaikha tabuk khai. Ba oro siro borok kwbangma tini bo motamuti borok tongo. Hai phano agini sai aswk bangliya chwng agi phaiphuru rwngswk. Ano motamuti borok tongbaio. Bondhu nwng oro koibar ma phaikha sagre? Ang life ni tini first time ma phaio, tar mane ang tini first phaio taro. Obo no ani mukumu kwlainai, tar mane ang tini phai mangjak. Ang aswk khe lengkha oro phaimani, khajang rwbai. Bondhu bra lengjakha bo tini no first time phaio, ani logi o bo bra khe lengjakha tai phaimaliya pho bo. Hwnkhe chwng khe tin bar tak bai tin bar sok phaikha oro. Hwnkhe bo khe ekbar bai se ekdom har mani sika tai phaimaliya ang sai. Sagre lengkha. Lengkha. Belai kheno. Kisim bai, bahai sagre le lengkha. Lengsuka, tini phaimai. Ani vlog o tam sana muchung nwng. Bini vlog o subscribe di de. Yang khai tak se phailaio, chwng khai ongkhorna se wng tongkha selawi. Bo khai tak se hablaio. Yang o vlog khai tongo, sapung vlog. Tam sana muchung sagre ani vlog o. Maram nakha markhar phai dini. A few moments later. Photo rok shoot khaijak bai kha, nai bai kha, takhai thangsinai. Tup tungmani belai kosto wngkha. Thalaisinai tabuk khai sep selekha phaima balokha. Bike bra tungsukha na. Hoki hai wng tongkha na seat. Hwnkhe yang bwskango aro bo omo hai kheno gari tangjak. Aro le ticket da nang nangya sai maya. Aro hai kwtal tangmani chwng puila first phaiphuru rogo hwnkhe aro kunu kwrwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe kwtal tangjak. Restaurant thang bo abo. Oh. Amo restaurant hai da? Belai lengkha. Tao o jaga kisa group pic nalainai. Bike phano line khai. Oro group pic namani pore hwnkhe chwng thanglai sinai. Oro kisa group pic nalainani bagwi tak bike line khai tonglai. Oro chwng bike line khai oro group pic nalainai. Group pic namani pore hwnkhe no chwng thanglai sinai ta. Phaima balok khabla hwnkhe satung utung khe onek dibar bo wngkha. Para ba hakchal hwnkhe ba. Hwnkhe norok bai direct waisano Telamura o se malai lai sinai. A few moments later. So finally tabuk khai Telamura o sokphaikha. Event khaina nai tonglaio, mai bo khuisukha mar khai. Yang khai bo phuru Telamura sokphaina swngma hinsi aswk mai khuijakha. Tabuk oro tiffin rok salai baikha hwnkhe no nogo thanglai sinai ta. Tiffin hwnkhe pura sera mui simi se dui tin prokar rok rio oro. Telamura o hwnkhe chwng oro mang chalaio. Phaikha hwnkhe. Chalaigrana ta hwnkhe. Mai bo khuikha mar khe. So finally nogo sokphaikha, belai lengkha. Bwsak rok ekdom kolom tini sipra para wngwi thangkha, yang o bondhu bo phaijak. Bo tini first time Mondang o thana hinwi phaimani, hwnkhe bo bai no kwnwi thangwi okoi phailaikha pal baksa kheno. Hwnkhe bo taksi nogo no mai twi chai okoi, bono ang tunui sinai ta sarik digi o. Hwnkhe tini ni vlog omswk no nai norok bai next vlog o malainai, norok video o kwtal wngwi naithok please subscribe khlai di tei bell icon sini di joto se notification manani bagwi.